ʻUa haʻamata te faʻaʻiteʻiteraʻa i teie mahana, haere roa i te 2 nō ʻēperēra, te reira mau, e riro ʻōpani ē? Te 9 nō ʻēperēra. E ʻiriti teie mahana, e tae atu i te 9 nō ʻēperēra. Te reira, e piti ia hepetoma mātou i ʻō nei, ā. Pauroa te mau taeaʻe tuahine haere mai, hoʻohoʻo tā rātou mau tuahine, nō reira mataʻi mai. E nehenehe e haʻapāpū mai ʻoe mā mau fenua ʻo tei tae mai? Te fenua i tae mai, tē vai ra tō Tahaʻa, tē vai ra tō Raʻiātea hoʻi rā. Tō Huahine ʻua maʻirihia te taʻata. Te taihaʻa rā, ʻaita e maʻiri. ʻUa tae mai ia te taihaʻa, tō Raʻiātea, te mea huru rahi e hoʻi ia tei tae mai ia. Tō Tahaʻa atoʻa, tae atoʻa mai, e tae faʻahou mai ia. Nō te mea ʻua tae rahi paʻi nā niʻa mai paʻi te pahi, ʻaita paʻi mau nā niʻa i te avion, nā niʻa mai ia te pahi, e tae mai rā i te hepetoma e tae mai, mahana toru paha ia e tae mai ia. Te auraʻa ra, nā terā e tāʻatiraʻa tā ʻoutou e hoʻo i tā rātou mau tuahine, tā mau tuahine nō Huahine mai? E, mai te reira hoʻi, e tauturu mātou ia mātou, nō te mea e tāʻatiraʻa terā, i roto i te tāʻatiraʻa tē vai ra te au hōʻēraʻa. Tō mātou te feiā i tae mai i ʻō nei i Tahiti nei, nā mātou e hoʻo tā rātou mau taihaʻa. Tei ʻō nei te taihaʻa i teie mahana tē hoʻohia ra, tē vai nei te vānira, tē vai nei te meri, tē vai nei te ʻahu, tē vai nei te tīfaifai. Pauroa te mau taihaʻa i haʻaponohia mai i roto i tō mātou rima, nā mātou ia e hoʻo i ʻō nei. Māmā, te toru raʻa o te matahiti, e aha terā tāpaʻo faʻaʻiteraʻa e tē nuʻu nei tā tātou ʻohipa i mua? E, mai te reira, te toru raʻa o te matahiti. Te matahiti mātāmua, 10 matahiti i muri mai, ʻa tahi ra mātou haere faʻahou mai e faʻaʻiteʻite. Teie ia matahiti maʻiri aʻe nei, ʻua 10 ia te matahiti ia. ʻA, teie rā matahiti, tāpati faʻahou matahiti, tē faʻaʻite ra ia ʻoe, tē haere ra mātou i mua, te mātou hinaʻaro pārahi noa. E aha e maumau i roto i terā ārea 10 matahiti, tāfifi riʻi? E, tāfifi riʻi. E tae noa atoʻa mai hoʻi i teie mahana, nā ʻō rā mātou mai te peu pārahi noa mātou i roto i te fifi, eʻita tō mātou fifi matara. E tiʻa rā mātou i niʻa, e haere ia mātou i mua, terā ia mātou i tae mai i teie mahana. E hia maoro rā ʻoutou te faʻaineineraʻa teie tere? E, hōʻē matahiti teie nei mātou te faʻaineineraʻa, nō te mea teie matahiti maʻiri aʻe nei, ʻua tae atoʻa mai mātou i tautaiʻo noa ra hoʻi, te ʻāvaʻe Māti. Hopeʻa ʻāvaʻe nō Māti, ʻĒperēra, ʻua tae atoʻa mai mātou. I mai te reira matahiti, nō mātou, tō mātou ʻoaʻoa i te reira faʻaʻiteʻiteraʻa tā mātou, mea rahi tā mātou mau moni riʻi faʻahoʻi faʻatāmaʻa i te ʻutuāfare, nō faʻatāmaʻa noa i te ʻutuāfare, ʻua ora te ʻutuāfare, ʻua ʻoaʻoa mātou. Nō reira mātou i ʻōpua faʻahou i roto i terā hōʻē matahiti, haʻaputu faʻahou ā, e reva faʻahou mai ia mātou, e ʻimi i te moni. Nō te mea tā mātou ʻōpuaraʻa i teie nei, e ʻere nō te faʻaea noa i ʻō nei. ʻA faʻaʻī roa mātou i tā mātou mau taihaʻa nō Raro Mataʻi. Te vāhi ātea i ʻō i Numea mā. E reva roa mātou, ʻa faʻaʻī tā mātou mau tauihaʻa i Numea. ʻA tahi nei ʻoutou ʻa tiʻa mai i te vāhi i roto i te tāmarū nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi? Teie te piti raʻa o te matahiti ia, teie nei, parau mau, e ʻere mea hōroʻa noa, noa atu ā e parauhia e fare teie nō te nūnaʻa, e ʻere, mea ʻaufau hoʻi nō te mea, tē vai nei atoʻa taʻata tīaʻi, e fare nehenehe hoʻi teie fare atoʻa, mea pāpū mai teie fare nō terā mau faʻaʻiteʻiteraʻa. Teie nei rā tā mātou ia ani atu ra i ʻaruʻa iho nei i tō tātou peretiteni, e tiʻa ra i teie fare, e tiʻa nei paʻi nehenehe ʻimi mai paʻi hōʻē faʻanahoraʻa e tauturu riʻi mai ia mātou, te mau motu. Nō te mea, ʻaita tā mātou subvention hōroʻahia mai tā ʻoe e ʻite mai ra. ʻAita subvention tā mātou noa ani ra. E tiʻa nei nehenehe hōroʻa noa mai paʻi ia teie māʻa fare iti, tāmarū ʻimiraʻa moni iti nā mātou, nō te faʻaʻomi i tō mātou ʻutuāfare, te reira noa. E tae mai ra i teie mahana, ʻaita, mea ʻaufau hoʻi, e ʻimi hoʻi ia mātou i te rāveʻa nō te ʻaufauraʻa i teie fare. E aha te huru o te parau nō te rimaʻī i te mau pae Raro Mataʻi mā? Tae mai te tau tā tāua paraparau nei. ʻUa ʻite ʻoe, ʻua topatopa roa te mau rare ai, parau nāhea, nō te mea, e parau tātou mea rahi tūrisi haere mai nā ʻō ia mātou, ia, mea rahi ia te moni ia, ʻaita roa, nō te mea haere nei mai terā mau pahi rahi, e tāpeʻa noa paʻi nei Tahiti nei. ʻIa ani atoʻa atu ra i te faʻatere i ʻaruʻa ra o tūrisi, ʻimi mai paʻi te rāveʻa i haere roto mai ia mātou i Raro Mataʻi. Te fenua fānaʻo roa i Raro Mataʻi, ʻo Bora Bora. Nō reira ʻoe ʻaita e ʻite ra ānei i te faʻaʻiteʻiteraʻa. Nō te mea tē fānaʻo noa ra rātou i te mau pahi ia, e te moni taʻatoʻa. Mātou rā tō Raʻiātea, tō Huahine, tō Tahaʻa, ʻaita mātou e fānaʻo nei i terā mau pahi tūrisi. ʻAhia matahiti tō ʻoutou ʻite noa ra terā huru, e parau tāua e fifi terā, nō te mea ʻaita te mau pahi tae atu ra ia ʻoutou. ʻAhia matahiti, ʻa tahi ra matahiti ʻoutou hinaʻaro e faʻatae terā uiraʻa, i roto i te faʻatereraʻa o te fenua? E, i tōʻu tiʻaraʻa mai, ʻo vau hinaʻaro ai e parau paʻi vau i terā parau. Nō te mea tē vai ra tōʻu mea tiʻa nā mua, i roto paʻi i te tāʻatiraʻa. ʻAita paʻi vau, ʻaita paha ʻōna e nehenehe e ani roa atoʻa, e taiā riʻi paha ʻōna i ani. Ia au rā e tiʻa mai teie mahana i peretiteni nō te tāʻatiraʻa, ʻua hinaʻaro vau e ani, e ani. ʻAita e faʻaea te ani, i parau atu ra i ʻaruʻa iho nei ra, ʻaita e faʻaea. E tae mai ia mātou i te matahiti i mua, e haere faʻahou ā te aniraʻa. Nā ʻoutou paʻi e pāhono mai i terā hinaʻaro tō mātou. Nā ʻoutou e ʻite mai tō mātou fifi tō Raro Mataʻi. Mai te peu e tē ʻite ra ʻoe, mea rahi te taihaʻa, ʻaita e rahi te taʻata, e aha te tumu, te tumu. ʻIa haere mai terā māmā i ʻō nei haere mai hoʻi tāna taihaʻa, ʻaufau ʻōna i te moni, nō tōna avion ānei, nō tōna pahi ānei. ʻIa tae mai ʻōna i ʻō nei, e ʻimi ʻōna hōʻē vāhi taʻotoraʻa nōna, mea ʻaufau te vāhi taʻotoraʻa. E mai te peu mea huru ā te vāhi faʻaʻiteʻiteraʻa, ʻaufau ia te pereʻoʻo nō te haere mai i ʻō nei. E nāhea atu ē, e tāmāʻa i mahana atoʻa. Feruri na ʻoutou, e piti hepetoma i ʻō nei tō rāua oraraʻa. Nāhea e peʻe ai teie māmā, e tiʻa i te tāne moni, mea haere mai ʻōna e ʻimi i te moni. Terā paʻi ia te mau fifi, ʻua faʻaʻite ra vau ia rātou i ʻāruʻe iho nei ra, ʻimi mai paʻi. E tāmata mai paʻi, tātara mai paʻi tō mātou fifi. ʻAita mātou e hani mai, e ani te moni subvention, nā ʻoutou rā e ʻimi mai, e aha paʻi te rāveʻa e nehenehe e hōroʻa mai, nō te tautururaʻa mai i te huiraʻatira nō Raromataʻi. Te vāhi fifi ia terā tā ʻoe i ʻite ra, e te vāhi huru mātaratara i motohia ai e haere mai ʻoutou i te fenua Tahiti nei. E au ra ē nā te hau fenua e amo te mau haʻamāuʻaraʻa, nō te utaraʻa mai motohia ai i ʻō nei Tahiti nei? Tā vetahi paha, nā te hau fenua paha. ʻO mātou rā, ʻa piti tere tō mātou, teie matahiti e maʻiri aʻe nei. ʻAita tā mātou tauturu riʻi, e. I teie faʻahou matahiti, ʻaita atoʻa tā mātou tautururaʻa. ʻAita tā mātou hōʻē e tauturu i noaʻa, e. Tiʻa e paʻi nō te matahiti mau e faʻanaho mai rātou maʻa tauturu i tae mai ra i teie mahana, ʻaita tā mātou tauturu nō roto i te hau fenua. Tē fānaʻo nei tō Tuhaʻa Pae, tē fānaʻo nei tō te fenua ʻEnana, nō te aha tō Raromataʻi mā e teie nei fānaʻo? E, ʻaita atoʻa e taʻa, ʻua tae roa mai terā manaʻo i roto mātou, te mau rimaʻī nō Raromataʻi, ʻoutou nāhea, haere tātou i te vāhi e noaʻa ai tā tātou mau subvention ia, nā ʻō, e ani ra tātou i te fifi oti, haere tātou e haʻapiʻi i te tuʻe pōpō. ʻAore rā te moto. Mea ʻoiʻoi roa paʻi e ani nei ʻoe i te subvention nō te feiā tuʻe pōpō. Haʻapiʻi atoʻa ia mātou i te tuʻe pōpō, e ani nei mātou i te moni, ani mātou i te moni nō te tauturu i te feiā tuʻe pōpō, māmā tuʻe pōpō paʻi. I reira paʻi te moni hōroʻahia. Tae mai te haʻuti ra ia tāua. ʻAita hoʻi rā tā mātou hōʻē e tauturu i roto i te hau fenua. Māmā, e faʻaroʻohia te parau nō Raromataʻi, te vānira hoʻi i te ʻimiraʻa mea pūai roa i terā mau pae. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe, mea rahi nō ʻoutou tei tae mai nō te hoʻo teie faufaʻa tumu nō te fenua Raromataʻi? E, mai tā ʻoe e ʻite mai nei te ʻamuraʻa mai nei mua roa, tē vai nei te vānira nūmera hōʻē roa nō Raʻiātea. ʻAita i rahi roa te feiā faʻaʻapu vānira, nō terā hoʻi mau fifi ra, tā parau atu ra ia ʻoe, ʻaita e fauraʻo, ʻaita e moni nō te ʻaufau i te fauraʻo haere mai nā ʻō, ʻaita e moni nō te ʻaufau i te taʻotoraʻa. Tē vai nei rā te nūmera hōʻē o te vānira i Raʻiātea, ʻōna te nūmera hōʻē tuiroʻo i te mau fenua atoʻa i Farāni atoʻa, ʻua tae mai ia tāna vānira i ʻō nei i te ʻamuraʻa māʻa. ʻUa tae atoʻa mai te parau nō te meri, parau mātou i ʻō i ʻō mātou e momona hane, ʻānei moʻe roa ai terā parau tā mātou, e momona hane terā mai ʻō mātou, parau ʻoutou e meri ia, e meri. ʻUa tae atoʻa mai ia, nō raro atoʻa mai, nō Raʻiātea, nō Tahaʻa, ʻua tae mai ia te reira. E, te maitaʻi mai nei i ʻō, te maitaʻi ra, maitaʻi hoʻi ia, teie nei rā, nō te mau tāfifi, nō te pae, nō te hoʻoraʻa. Nō te mea mai te peu e hoʻo noa mātou ia mātou iho nā ʻō, e haʻapaʻo ia tā mātou moni nō ʻāina, tē vai ra tā ʻoe, tē vai ra tāʻu. E ʻimi hoʻi ia mātou i te vāhi, te reira te moni. Mai te reira ra. Tē vai nei te tahi mau tauihaʻa rimaʻī, māmā, i teie mahana, te rahiraʻa e rave nei, te feiā paʻari. E aha te huru tā tātou uʻi ʻāpī, tē hōroʻa nei ʻoutou terā mau ʻite, te uʻi ʻāpī, e tiʻa mai ra i teie mahana? E, parau mau, tē hōroʻa nei ia. Ia iho nei, mea rahi tāʻu ʻohipa e hōroʻa nei i roto i te uʻi ʻāpī. Nō te mea, tōʻu nā metua, mea faʻaʻamuhia vau. Tōʻu māmā faʻaʻamu, mea ʻite ʻōna i te ʻohipa nirahau, mea ʻite ʻōna i te ʻohipa tui pōreho, te reira mea pauroʻi noa. E, te tahi māmā fānau tōʻu, mea ʻite atoʻa i te ʻohipa ʻaravihi nō te tīfaifai. ʻUa ʻapo mai vau te reira mea. E teie mahana, ʻua hinaʻaro vau e hōroʻa i roto i te feiā rimaʻī. ʻAhani ʻoe nō ʻō i ʻō mātou i Raʻiātea, ʻua tuʻu i tōʻu reo, tōʻu roʻo i ʻō i Raʻiātea, ʻua hōroʻa vau i te haʻapiʻiraʻa nō te mau taʻata atoʻa, nō te mau tamariʻi atoʻa, nā pārahi noa nā te pae purūmu, i tō hinaʻaro e pārahi nā te pae purūmu, haere mai i tōʻu fare, i tōʻu fare haʻapiʻihia ai. E nehenehe e haere e 20 e rahiraʻa taʻata i te mahana i tōʻu vāhi, nō te haʻapiʻi ia rātou. Te mau ʻohipa atoʻa tā ʻoe e ʻite i roto i te rimaʻī, e haʻapiʻi vau ia rātou, e ʻere mea tāmoni. Haʻapiʻi vau ia rātou. I ʻō nei i Tahiti atoʻa nei, ʻua hōroʻa atoʻa vau i te haʻapiʻiraʻa i ʻō nei i Tahiti nei, ʻo Centre Veimā. Te mahana hōʻē nehenehe vau e parau ia ʻoe, e hāmani vau mea tahora, e? 10, e 2 hora, 10 taʻata, e 2 hora, 10 taʻata, mea ʻī. Tāʻu rā e fifi, nō te mea tō tāʻu nūnaʻa, hupehupe riʻi paʻi, faʻatau riʻi paʻi, e? E nehenehe rā, ʻaita e haere mai i te haʻapiʻiraʻa. Hinaʻaro rātou i te hei, e haere ʻori, haere e hoʻo. E ʻaore rā e nehenehe hoʻi nā rātou e hāmani. Teie nei te feiā haere roa mai, te feiā hoʻi nō rāpae. E? I teie rā mahana, tē haʻamata ʻite ra rātou ē mea faufaʻa paʻi te mea hōroʻahia nei, haʻapiʻihia nei. Tē ʻōpere nei e terā ʻite i roto. Te rahiraʻa nō rātou, ʻaita ʻoe e rave ānei te ʻohipa, ʻaore rā, ʻoia, ʻua rave, tē hinaʻaro nei rā faʻahohonu atu ai te ʻite. E, te haʻamataraʻa, ʻaita hōʻē aʻe, ʻaita hōʻē aʻe rātou i te riʻi aʻe. E tāpatiraʻa mai te matahiti, ʻua hinaʻaro e faʻahohonu roa, nō te mea tē ʻite ra nā terā, e roaʻa maʻa moni iti. E, nō te mea, ʻeiaha e haere faʻahou i teie nei te magasin, ʻaore rā i te mairie ani te ʻohipa. Te ʻohipa, tei roto noa ia ʻoe iho te ʻohipa, i roto i tō ʻoe itoito, i roto i tō ʻoe rima, tō ʻoe feruriraʻa, tei ʻō te moni. ʻAita ʻoe tuatāpaparaʻa, ʻaita e horaraʻa. Hinaʻaro ʻoe i rahi tā ʻoe moni, nā ʻoe e ara i te pō, nā ʻoe e faʻaitoito, e? Mai te peu ʻaita ʻoe hinaʻaro i te moni ra, pārahi noa hoʻi ia, te reira ia. Hou tāua faʻaoti e māmā, e aha tā ʻoe parau, parau poroʻi i te uʻi ʻāpī e tiʻa mai ra i teie mahana nō tā tātou, nō te faufaʻa o tō tātou fenua? E, te poroʻi roa i te uʻi ʻāpī. I teie, e piti hepetoma taʻatoʻa e faʻaʻiteʻite mātou tō Raromataʻi i ʻō nei i te mau huru ʻohipa atoʻa. Parau ānei nō te faʻaʻapu vānira, parau ānei nō te miri. Haere mai, tē vai ra nā taʻata ʻaravihi nō te ʻohipa o te taime, e hōroʻa i te ʻite i roto ia ʻoutou, ʻaita ʻoutou e tāmanihia. Haere mai e uiui, e aha te mea tā ʻoutou e hinaʻaro ra, mea nāhea ānei te raveraʻa i te ʻohipa, hōroʻahia terā ʻite. Taʻa ʻē atu i te parau nō te miri e nō te vānira, teie ia parau nō te tīfaifai ānei, te parau nō te pānie ānei, te parau nō te kōrie ānei. Te ʻohipa atoʻa e faʻaʻiteʻite i ʻō nei, nehenehe rātou e haere mai e ani te ʻite, e hōroʻahia te reira ʻite i roto ia rātou. Haere mai, faʻaitoito. ʻAore rā, e te tahi poroʻi i te faʻatere o te fenua, hiʻo mai. ʻOhipa rahi ravehia ra e ʻoutou tō Raromataʻi mā. E, te reira hoʻi ia te poroʻiraʻa rahi, nō te mea tei rōpū roa paʻi tātou i tō tātou hau fenua. Parau mau, nā tātou hoʻi rātou i māʻiti, tē vai atoʻa ra hoʻi paha, ʻaita atoʻa paʻi taʻa roa i te fifi, ā, haʻapaʻo noa atu ra paha i tā rātou paʻi ʻohipa, e tō rātou pūtē, tē manaʻo ra mātou ē, ʻa hiʻo mai. Mai te peu ʻaita rātou e māramarama. Haere mai ani mātou, e aha tō mātou fifi. E, i roto i te feiā rimaʻī. E ʻite rātou i te noa nā niʻa iho i te bureau te hiʻo mai. ʻAita. ʻAita te puta e faʻaʻite mai ia rātou i tō mātou fifi. Nā mātou e hōroʻa te manaʻo, e ʻite ai rātou ē, terā te fifi o te rimaʻī. Nā ʻoia ia tātara. Nē rā? Haere roa tātou i te 9 nō ʻēperēra ʻōpani ē, e aha te tahi parau poroʻi nā ʻoe i tō tāua nūnaʻa, haere rahi mai, hoʻo tā tātou motohiʻa? Te reira, nā mua roa. Hou e hope ai tā tāua faʻaʻiteʻiteraʻa i teie mahana pae, e hāmani tō Raromataʻi te māʻa Tahiti. E, te pāhua, nō Raʻiātea roa mai te pāhua te tāʻiaraʻahia mai. E ʻere mea pinepine mātou te rave i terā māʻa, e, haere mai, e ʻamu tātou i te pāhua nō Raʻiātea mai, pāhua tahaʻari, pāhua fāfā, e pūʻa fāfā, te reira te mau māʻa riʻi i roto i terā māʻa Tahiti, e. Taʻa ʻē atu i te parau nō te reira māʻa, te tītau roa ia tātou, te nūnaʻa nō Tahiti nei, te nūnaʻa nō Raromataʻi, te pārahi nei, e tō te vāhi, te tahi atu ā mau fenua. Haere mai, haere mai ʻa hiʻo tā mātou motohiʻa, haere mai ʻa tauturu ia mātou, e tāmāʻa i tō mātou ʻutuāfare, haere mai mātaʻitaʻi, e ʻa hoʻo atoʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi tō tāua fārereiraʻa, māuruuru teie Hiti FM, te haereraʻa mai fārerei ia mātou.